Har Ghar Tiranga samungno bwskango toniwi no kwrak salo Udaipur Hangkor, Rajarbagh RK Pur Mondol, tangnogo Montri Pranojit Singh ni yak twi kaisa phalnok phiyogwi rwjakha. Montri sak baithangbo ha kotorni bananrok phalkha. Ha kotor yok samani 76 bisi pungmanino twiwi Har Ghar Tiranga samung bwtangno twiwi saklaikha Montri Bokhok Narendra Modi. O samung bwtangno bwskango tonwino ha kotorni logi hasteo bo tiyar wnglaijak. Phainai 13 August ni simi 15 August jora Har Ghar Tiranga ni samung bwtang wngnai. Jotoni nogono Bharat ha kotorni bana tisanani bagwi kobokha Montri Bokhok Narendra Modi. Abono rwgwino haphangni bwkhaktwi Bharat ha kotorni bana phalnani yapri naharjakha. Ha kotorni bana rang kom baino phalnani bagwi dagimung rwkha haphang. Aboni rwgwino kwrak salo Udaipur Hangkor, Rajarbagh RK Pur Mondolni tangnogo Montri Pranojit Sinhani yaktwi phiyogwi rwkha Tiranga phalnok. Montri baithangkhe bo hasteni lukurokno ha kotorni bana phalkha. O salo montri saklaikha, Bharat ha kotor phiyoknani bagwi kwbangma lukurokni langma arwkha. Borokni thwi baino tini ha kotor phiyogwi mankha hwnwi sakha bo. একটা বৎসর ব্যাপী এই 75তম স্বাধীনতা দিবসকে যাতে যথাযোগ্য মর্যাদার সঙ্গে প্রতিটি ভারতীয়, যারা ভারত মাতার সন্তান, যারা ভারতবাসী, তাদের প্রত্যেকের কাছে 75তম আজাদি কা অমৃত মহোৎসব এক অন্যতম মাত্রা নিয়ে যাওয়ার জন্য আহ্বান করেছেন আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি। কারণ ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার জন্য বহু মনীষীদের ভারত মাতার সংক্রান্তে তাদেরকে জীবন দিতে হয়েছে, রক্তদান তার মাধ্যমে এ দেশ স্বাধীন হয়েছে এবং সেটাকে তাদের প্রতি সম্মান দেখানো, তাদেরকে স্মরণ করা এবং দেশের এই স্বাধীনতাকে যথাযোগ্য অন্তর দিয়ে যাতে মর্যাদার সঙ্গে পালন করতে পারে, সবাই পালন করে, তার জন্য এই 75 বছরের এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসবকে আমরা সরকারিভাবে অন্যতম একটা, মানে, ঘোষণা করা হয়েছে। O salo montrino gana manwi khatung khaja wnglaijak amchaini bodolni samung tangnairok. Har Ghar Tirangani kaisano nasikmung joto lukurokni khao ha kotorni banani bagwi hamjakmung thangsa rwnani. Ha kotorni logi hasteni joto lukurokni nok burum burumno ha kotorni bana tisajaknai. Bureau Report, Kokkhorang.